akin, ano? Ano? Meet yan. Kaya pa, babe. Hindi gusto rin ni mama yung ganito. Gusto ko may... Si mami. There's lots of elements for everyone. Para umutot tayo. Ano? Happy, oh. Okay na lang ba? Pangatas sa kulihan. Pati yung sushi pala sa akin, ano? Aret. Meet yan. Kaya pa, babe. Wala ka ba? Ito sa'yo pala. Ah, Good evening. hi daw. Hi. Ay, hello, love, love. Alam na niya pag may... Hi. Ate. Mami. Ay, nangyayay man. Ha? Ganun. Ah. Okay po. Yan. Gusto ko yung shade, yung parang... Hindi gusto rin ni mama yung ganito. Gusto ko bumili ng gayang machine, char. Kami? Oo. Yeah. Di ba binili? May kinuha. Pa. Hindi ba? In the middle. Love. Yay! Is that Jerry? Is that Jerry? There. Ah. Let's go. Let's go. Let's go na. Let's go. Up. Slowly. Ay. Sobra ka naman. Smile. Baby. Thanks. Ay, ano ganun? Kami. Oh, eat na. Si mami. Yay! Yay! Soon! Wake up soon! Wake up, ito dapat. Hop to the bunny! Hop, hop, hop! Bababa ka na! Bababa mo na ate para ma-prepare yung food niya. Ito nga yung ulam niya, ulam. What do you want to do, sir? Walk along into some stuff. Po. Babab! Come na, Babab!
Gab. Ano to, Gab? Habang kumakain ng tinapay. Magpasok. Croissant. Ito pa lang. Hello, bata. Cover your nose. Cover your nose. Ang cute, marunong na. Cover your nose. Pwede na mag-dive? Cover your nose. Cover your nose. Siguro pwede tayo mapo dito. Ayan mo. Ay, meron pa pala dito. Baba. Until what time please pa? For the facilities po until 10 p.m. For massage naman po hanggang 1 p.m. Rest for was 11 p.m. Gabi. Gabi. Beep, beep, beep. Beep. Pag nag-order ka ng breakfast, baka ipitin tayo kakasunod. Morning, baby. Buti na lang pumayag ng bayo. Kandidato. Motorcade. Parang kandidato. Nagle-left right siya. Sa Bosa. Ha? Ayaw music. Sarado dyan. Bukas yan. Oh my God. Time to swim, bata. Swimming na po kami ni Garb Garb. Nakasi ko muli ka. Oh, yuck. Mm. Underwater. Ikaw, blow. Ikaw naman, blow. Blow. Blow ka kay daddy. Blow ka din, blow. Oh my God, oh. Blow ka, baba, blow ka. Wow! Swimmy. Oh. Abab. Ay, ayaw na malayo. Oo nga eh. Violet na lang ako kasi Ako wala akong katerno. Hi! Gab. Kaway naman. Kaway doon. Hindi, kasi si Sepi, konting kibot mo, parang nagagalit siya ka. Usap dyan. Flap flap! Thank you! Happy anniversary din, Mama! Happy anniversary, Mama and Daddy. Yoko. Happy birthday! Sa Disneyland. Go to Tati. Kasama ka? Punta tayo Disneyland.
What's this? Left pala. What's coconut? Sips of the world. Halaan. Pasinigaw na Sinigang. Saan pala lang? Ano ba yan? Ito na solicited. Ako ang nasa sarili kong isip. May ginawa. Ito, bunga tataki. Yes, Ang parang gusto ko yan. Yes! Sama naman si Little Girl. Happy Sarita Budab!